Kidamtang Thelangar ni Nipai Great Roxier ni Borpathar Police Station angkang Santipura Dung Head National Highway Thom Kebra Sirke Batowarpi Khakrajan Police Naka Checking Gate along Anarlopor Pai ke Thoma Pormolom Arniwangason Thak Kiton kelang lapen kiri kakurugasai kedeng pon bom ahut ihum Dimapur anathupen kewang bom ihum Grand I-10 car bearing registration number AS09D1487 aphan khangdunsi kakuruk dunnon Lason si Khakrajan Naka Checking Gate along kiri kakuruk pon bom ahut ihum akar along pen sabuna home pen ke borvet home thom kep drugs nep dun long check lo lapen bangso drugs heroin pusi pangthek pon lo lapen kenep pon long drugs pangrum pet pen gram pharop hora plikebrar kep tokbor troksir kebra ke thom an do pusi birta rip dun long lapen labangso drugs international market mate sumindara hithia long ador kuti pho an doji birta ke toga por hut an ki labangso drugs konat pen si ke wanlo ne lapen konat an si ke pon jine angton pen chini pon pelang sita labangso long banghini tuma phan police nep ingnang pon Kachingnang chegatuma men Ashok Moran artat hom kebra ke thom lapen Abimani Moran artat inkoira trok pusi pangthek ponlo nonamat ki dona sayanta Borpathar police atum pensi chipari deng ponlo Bokajan pen anantirang Balipathar pen projantirang Karbianglong live